Tervist, head vaatajad ja kuulajad. Tuleme eetrisse järjekordse osaga saatest Fookuses. Minu saate kaaslaseks, vestluskaaslaseks nagu ikka, Markus Järvi. Tervist, Markus. Tere, Varro, ja tervist kõik Objektiivi kuulajad, vaatajad. Mõtlesime sedasi teha, et täna ei keskendu saates ühele konkreetsele teemale, vaid vaatame mitmeid erinevaid küsimusi, mis on viimase nädala jooksul esile kerkinud ja mis vääriksid võib-olla teravdatud tähelepanu. Mõnedest nendest on juba räägitud veidi rohkem, mõnedest ei ole üldse räägitud, teistest on vähem räägitud või on räägitud väga ühekülgselt. Igal juhul annan algatuseks sõnaeere sinu kätte ja võib-olla tõstad esimese teemana üles selle, mis sulle kõige viimasena kõige olulisema silma on jäänud. Üks kõige olulisemaid teemasid viimasel ajal, ehk siis tegelikult see tuli täna hommikul, kui me seda saadet salvestame või keskpäeval, siis on see, et pikka aega on olnud Melbourne'i peapiiskop ja kardinal George Bell olnud süüdistatuna pedofiilias ja seda siis juba 2017. aasta juunist ning on ta veetnud ka mitmeid kuid süüdi mõistetuna vanglas. Aga nüüd ta siis mõisteti Austraalia kõige kõrgemas kohtuastmes õigeks. Ja George Bell on olnud mille poolest tuntud? Ta on olnud tuntud selle poolest, et ta on väga õigeusklik, selles mõttes sellises katoliku, kuidas siis öelda, maailmas, kus väga palju on neid kardinale, neid piiskoppe, kes enam katoliku õpetust ei tunnista või sellele täiesti avalikult vastu ütlevad. George Bell on olnud ka traditsionaalse liturgia pooldaja ja pühitsenud seda koos teiste kardinalide ja piiskoppidega. Ja ütleme niimoodi, et sellistele ustavatele katoliiklastele, kellele traditsioon, kirikuõpetus on tähtis, oli George Belli süüdistamine ja tema vangimine väga tõsine asi. Ja kunagi ei tea, eks ju, George Bell on algusest peale öelnud, et ta on süüdi, ta ei ole süüdi, teda ei saa selles süüdi tunnistada, ei tunnista mitte kordagi ennast süüdi, ütles, need on absurdsed ja võikad süüdistused, mis tema kohta on välja käidud. Ja nüüd siis põhimõtteliselt et mõisteti mees pühal nädalal, väga huvitav, pühal nädalal õigeks. Ja see on nüüd suur rõõmu sõnum muidugi kõikidele nii-öelda traditsionaalsetele katoliiklastele peab tunnistama, et mina ka ei uskunud mitte kordagi, et Bell võiks olla süüdi selles nendes jubedates asjades, mida teda süüdistati. Ja mida siin nüüd näha on loomulikult ka see, et katoliku kirikus on ühelt poolt, et me näeme nagu kaht erinevat äärmust. Ühelt poolt näeme me seda, et nende inimestega, kes reaalselt on toime pannud tohutuid kuritegusid, nagu näiteks praeguseks juba siis ka tõsi paasti poolt tagandatud kardinal McCarrick, ja paljud teised, nende suhtes on võetud vägagi leebe hoiak, esiteks kiriku hierarhia poolt, teiseks ametivõimude poolt ja nüüd siis George Bell võeti siis nii-öelda pihtide vahele ja hakati teda süüdistama täiesti valedel alustel. Tänaseks on siis kohus selgelt öelnud, et see on tehtud täiesti valedel alustel ja mees on tegelikult õigeks mõistetud. Ja et siin me nüüd näeme seda kahte erinevat aspekti, et ühelt poolt teelik selline minnalaskmise meeleolu ja teiselt poolt õigete meeste süüdistamine ja nemad teatud mõttes maksavad siis nende inimeste pattude eest, kes on tegelikult süüdi nendes jubedates tegudes. Ja nagu me oleme ju Objektiivis siin korduvalt toonitanud ka Fookuses saates, et katoliku kirikus on ilmselgelt tõsine probleem enne kõike homoseksuaalsete predaatorite tegevusega seonduvalt. On selline laialdane homo võrgustik välja kujunanud ja selle välja juurimiseks on pikka aega tehtud kaugelt liiga vähe ja tegelikult tehakse siiani liiga vähe. Kaugelt liiga vähe tehakse selleks. Aga teiselt poolt on võimalik minna ka teise äärmusesse, eks ja hakata tegelema inimeste represseerimisega, nagu kardinal Belli puhul nüüd väga selgelt välja tuleb. Ja siit nähtub ka see, et protsess ise võib olla ja enamasti ka on ise karistuseks.
et kardinal Bell mõisteti nüüd küll Austraalia ülemkohtu poolt ühehäälselt ja kõikide süüdistuse punktide osas õigeks. Ehk mitte ükski kohtunik jäänud eri arvamusele ja mitte ükski punkt ei leidnud kõige vähemalgi määral siis kinnitust. Aga teiselt poolt on ta viimased 14 kuud istunud ju vanglas, eeluurimise all olles või uurimise all olles, süüdistuse all olles. Ja. Süüdistatuna nendes ränkades kuritegudes on ta istunud 14 kuud reaalselt vanglas kinni. Ja samal ajal mees on teinud täielikku koostööd õiguskaitsesüsteemiga, tuli ise ju Roomast vabatahtlikult Austraaliasse, et seista kohtu ees, teha kohtuga täielikku koostööd, nagu juba öeldud, on hoidunud igasugustest avalikest sõnavõttudest menetluse ajal ja lõpuks selleks, et sa oled süütu, ei ole tõendust leidnud mitte ükski süüdistuse punkt, aga samal ajal 14 kuud on vangis istutud, noh. Ja see ei ole normaalne, sellised asjad ei tohiks normaalsel juhul õigusriigis toimuda, seda enam, et George Belli puhul pole ju olnud vähimatki kahtlus kogu protsessi jooksul, et ta teeb õiguskaitse organitega koostööd, et miks ta siis peaks istuma vanglas selle ajal, kui süüdimõistud kohtuotsust veel ei ole toimunud. Seda enam, et jutt käib väidetavates kuritegudest, mis on toimunud väga pikka aega tagasi, et ta kindlasti ei ole kuidagi ühiskonna ohtlik, aga ei ole ka reaalselt ohtu, et hakkaks menetluses kõrval hoidma. Nii et siin on ka nüüd väga tõsine mõttekoht liberaalsele meediale, kes samuti on õhutanud pidevalt tema vastaseid sellised hoiakuid, on kujutanud teda sellise koletisena, on nõudnud tema süüdimõistmist siin paljudel kordadel ja väga intensiivselt. Ja nüüd tulemas on see, et mees mõistetakse täiesti õigeks, mida peaks arvama sellises olukorras siin süütuse presumptsioonist, sellest, et inimesed ei käsitleda kuriteos süüdi olevana ennem, kui nende selle kohta on jõustunud süüdimõistev kohtu otsus ja nii edasi. Nüüd on küsimus, mida liberaalne meedia peaks nendalt küsima. See on huvitav, kuidas on ka topelt standardid, et kui on vaja keegi nagu risti lüüelma kohtu otsused, et siis tehakse seda väga varmalt. Aga kui, ma ei tea, kedagi teist, kes on meedia silmis siis nii-öelda lemmiklaps või heas kirjas, näidatakse halvas valguses ilma süüdimõistu kohtuotsuseta, siis hakatakse alata apeleerima sellele süütuse presumptsioonile. Nii et jah, mõtte kohti ka juhul. No rääkimata sellest, et kui vaadata neid, kes on ikkagi tõelised predaatorid olnud USA's, nagu näiteks kardinal McCarrick, kes ei ole mitte kordagi kohtu ette astunud, neid on väga palju, neid prelaate, kelle vastu on väga, väga tõsiseid süüdistusi ja terve rida inimesi on tunnistanud kardinal McCarricku vastu ning seda on teinud ka muuseas peabiskop Vigano, kes on rääkinud pikalt oma raportis ja pikalt ka sellele raportile järgnevates avaldustes sellest, kuidas tegelikult paavst Franciscus teadis küll McCarricku sellisest predaatori loomusest ja see oli avalik saladus USA's siis kui McCarrick oli veel Washingtoni kardinal, ehk siis teatavas mõttes kõige kõrgemal positsioonil üldse USA kiriklikus hierarhias ja räägiti ka palju sellest, kuidas McCarrick on olnud konklaavis selline suur mõjutaja, mover and shaker nagu see ingliskeeles termin ütleb ja üks nendest mõjutajatest, kes oli paavst Franciscuse valimise taga. Ja tänapäevani on mees lihtsalt ühes konventis, nüüd ta vahetas konventi ja vahepeal siin räägiti isegi sellest, et McCarrick on ära surnud juba, aga tõendust ei ole see leidnud. Nii et igal juhul mees on lihtsalt konventis, elab seal rahulikult edasi, ei ole ta üheski kohtus läbi käinud, ei ole teda kunagi süüdi mõistetud, ei ole teda kunagi vangi pandud, rääkimata paljudest teistest nii-öelda väiksematest piiskopitest USA's või preestrit, kes on saanud hakkama hirmsate kuritegudega ja tegelikult ei ole pidanud oma kuritegude eest vastutust kandma. Nii et see on väga-väga tõsine probleem praegu ja kordame veel üle meie enda positsiooni. Loomulikult selles küsimuses on see, et mida rohkem seksuaalkurjategijaid kirikus kohtu ette taritakse, reaalselt vangi pannakse, reaalselt süüdi mõistetakse, mida rohkem kirik sellest häbiväärsest praktikast puhastub, seda parem kirikule, seda parem meile, seda parem kogu maailmale. Et see seltskond tuleb kirikust välja tõmmata, see seltskond tuleb kirikust ära eemaldada
ja see on suur töö. Ja õiguskaitseorganitele üle anda. No eks muidugi paljud nendest asjadest on ka aegunud ja paljud nendest asjadest, mis kiriku silmis on täiesti vastu võetamatud, ei ole ju üldse ilmaliku võimu vaatevinklist kuriteod, et kui seal, ma ei tea, McCarrick omas seksuaalselt läbikäimist täisealiste seminaristidega, no et see isenesest ei ole ilmaliku võimu vaatevinklist mingi kuritegu, aga no ühele kardinalil loomulikult täiesti sobimatu. Ja muidugi ei ole küsimus ka ainult kirikus, et see on ka teine asja, mida tuleb rõhutada, et sageli siin meedia loob ka sellest illusiooni, nagu see oleks esiteks pedofiilia probleem, enamasti ei ole pedofiilia probleem, ta on probleem, mis puudutab meeste suhteid meessoost noorukitega ülekaalukalt. Ja teiseks üritatakse kujutada ka sellist ekslikku kuvandit, nagu see oleks peamiselt üldse kiriku, katoliku kiriku probleem. Esiteks on neid samu probleeme väga palju olnudki igasugustes evangeelsetes, nii-öelda evangeelsetes usuühendustes ja teiseks loomulikult ühiskonnas laiemalt on ka see pedofiilia probleem väga tõsine ja sellega tegeletakse kaugelt liiga vähe, nagu me teame siin igasugustest Epsteini kaasustest ja asjadest, et pigistatakse silmad kinni mõnuga. Ilmselt paljuski ka seetõttu, et nende ringkondadega on seotud prominentsed isikuid, kes ei saa mitte kuidagi lubada, et see info kuidagi välja ujub. Aga läheme teise teema juurde. Mõtlesime, et räägime mõned sõnad ka Ungari teemadel. Et just eile mul jäi silma üks ERR-i poolt järjekordselt produtseeritud saate klipp. Ma ei teagi, mis saates see täpselt pärit oli, kas see oli välisilmast või oli see aktuaalsest kaamerast ja kust. Igal juhul stuudio intervju oli, Skype'i teel oli võetud ühendust ühe Ungari analüütikuga, kelle nimeks Andras Rats või Raks, ma ei tea, kuidas seda täpselt hääldama, ei oska Ungari keelest hääldust. Ja intervju kandis pealkirja Ungari analüütik kool on olukorda ei kuulutatud välja, et muuta riiki diktatuuriks. No minule jäi küll sellest pealkirjast kohe mulje, just kui tegemist oleks siis selle analüütiku kriitikaga Ungari suhtes, Ungari valitsus suhtes, et mitte selleks ei ole olukorda välja kuulutatud, et muuta riiki diktatuuriks, aga kui nüüd seda intervjuud kuulati, siis tuli välja, et ütles tegelikult seda, et riik ei ole muudetud diktatuuriks ja ohuolukorda ei ole kasutatud ära selleks, et mingi diktatuurilisi samme astuda. Teoreetiline võimalus on, et ohuolukorda saab kuritarvitada, nagu see on kõikides riikides kaasarutud Eestis, aga siiemaani ei ole absoluutselt mitte midagi sellist tehtud. Ja küll Johannes Tralla üritas suunavate küsimustega saada sealt ikka kätte nagu seda, et ikkagi midagi ikkagi ju on ka, et veaga kuidas sellega siis on ja kuidas sellega on. Just tea, et loomulikult, et me peame olema rahulikud, analüütiliselt kained, võimalus on, et võib minna nii, seda seadus saab kuritarvitada põhimõtteliselt, aga kui me vaatame fakte, siis mitte midagi sellist pole nagu toimunud. Nii et siit järjekordselt vaatab vastu see sama pidev liberaalide muster, et süüdistada Ungarit asjade pärast, mida tegelikult ei ole juhtunud, aga mis võivad juhtuda. Et see sama asi tuli välja ka minu viimases saates Ahto Lobjakaga, kes põhimõtteliselt ka, et Ungari on ju diktatuur ja ma küsin, miks siis diktatuur, millised faktid seda kinnitaksid, siis no aga ta võib muutuda diktatuuriks, et ta on sellis positsioonis, kus ei ole võimatu. No sama hästi ma ei öelda, et sina oled vägistaja, sellepärast, et sa võid muutuda vägistajaks. Põhimõtteliselt oled meeste rahvas, eks ole, saad vägistamist toime panna, järelikult me peamegi hakkama sind juba vägistajana käsitlema. No, see on see täiesti lombakas loogika, mis pidevalt vastu vaatab. Nüüd väga lühidalt või vist Ungari kohta ütelda seda, et Ungari võimud ei ole teinud mitte midagi, mis oleks Ungari seaduse vastane. Kogu eriolukord on kuulutatud välja põhiseadusega kooskõlas, eriolukorra meetmed on võetud vastu partikulaarseadustega kooskõlas ja see, et ka siis parlament annab Ungari peaministrile erivolitused selles vallas ei ole mitte midagi erakorralist, vaid see on nii-öelda põhiseaduse ja siis Ungari seadusandlusega täiesti kooskõlas, nii nagu ka Eestis anti ju eriolukorra juhi tiitel või siis vastutus Eesti peaministrile Jüri Ratasele. Ja ma mõtlesin, et panen korraks veel siia ekraanile ühe lõigu sealt samast intervjuust, millel ma
viitasin, seal Johannes Tralla küsib, aga Orbanil on parlamendis niigi 2/3 enamus. Miks on tal vaja valitseda dekreetidega, kui ta saab otsuseid parlamendist niigi kiiresti läbi suruda? Ja siis Andras Rats vastab, et see on teine argument selle narratiivi vastu, et Ungari on muutunud diktatuuriks. Midagi sellist ei ole. Valitsus saab oma 2/3 enamusega parlamendis muuta peaaegu iga seadust, seal hulgas põhiseadust. Ohuolukorda ei kuulutatud välja selleks, et muuta riiki diktatuuriks. 2/3 häältega oleks seda saanud teoreetiliselt teha palju varem. Peamine argument on see, et otsuste tegemine muutus nüüd palju paindlikumaks ja kiiremaks. Nii, sitaadi lõpp. Eks siis teisena tuleb jälle välja see, et Ungari põhiline süü, Orbani valitsuse põhiline süü seisneb selles, et tal on suur rahva toetus. See, et rahvale väga meeldib see poliitika, mida nad ajavad, see, et rahvas valimistest ikka toetab seda poliitikat, andes neile järjekordselt väga suure toetuse, see on nende peamine süü. Ehk teisisõnu tuleb välja järjekordselt selline absurdne järjellus, et sa ei tohigi saada parlamendis absoluutselt enamust, sellepärast, et muidu sa võid muutuda diktaatoriks ja kui sa juba võid muutuda diktaatoriks, siis me hakkamegi siin käsitlema, nagu sa juba oleksid diktaatoriks. Et no täielik absurd, aga ma ikkagi soovitan kõigil seda intervjuud vaadata, et oli näha, et see ekspert oli ühel kriitiline selle valitsuse suhtes, aga teiselt poolt, nüüd siin tuleb välja selline hea ajakirjanduslik printsiip, mida meie meede väljaannetes nagu väga vähe on, eriti ERR-is muidugi, kui tuleb meelda, kui meenutab näiteks ta Astrid Kandla intervjuud Ungari välisministeriga. Ja siin Johannes Tralla käitumis samamoodi. Et sul ei pruugi keegi meeldida, aga sa pead säilitama sellise elementaarse ausa meelsuse ja vastama asjadele ausalt. Ja kui luba, ma citeerin ühte kohta veel, kus see sama moodi välja tuleb. Siin viimase küsimusena Tralla küsib, et kuidas on lood uute trahvidega, mis seati väärinfo leviku pidurdamiseks. Seda on nimetatud ka ohuks sõnavabadusele. Ja siis vastab intervjueeritav, ka enne seda uut seadust oli väärinfo levitamine Ungaris kriminaalkoodeksi järgi karistatav. Nüüd on need karistused muutunud palju karmimaks. Siiani on seda uut seadust rakendatud 22 korral. Viiruse kohta väärinfo levitamise eest on käivitatud 22 menetlust. Kõik 22 juhtumit on olnud tavalised kriminaalasjad, mis pole puudutanud ühtegi ajakirjaniku või poliitikut. Kõik need kaasused puudutasid inimesi, kes levitasid libauudiseid kriminaalsel või ärilisel eesmärgil. Müüsid liba maske või väärinfomaterjale. See on seadus, mida teoreetiliselt võib kuritarvitada. Seda on oluline meeles pidada, aga siiani ei ole midagi halba juhtunud. Nii et Johannes Tralla jäi siin pika ninaga, läks kalale, aga tuli tagasi tühja kotiga, nagu öeldakse, et ei õnnestanud see kord kala saada. Aga see ei peaks olema ajakirjaniku eesmärk, et niimoodi kalale minna, et endale meelepäraselt vastuselt kellelki nagu kätte saada. Et eesmärk peaks ikka olema seda, et vahendada ausat informatsiooni, informeerida ühiskonda, mitte tegeleda ühiskonna ideoloogilise manipuleerimisega. Ja loomulikult kogu see mure nii-öelda Ungari diktatuuri pärast ja Orbani valitsuse pärast tuleb ju sellest, et tema enda poliitika on ideoloogiliselt vastu võetav liberaalidele. Kui seda sama rahva positsiooni või rahva toetust naudiks näiteks mõni Ungari sotsiaaldemokraatliku erakonna juht ja peaminister või mõni liberaal Soros enda nii-öelda struktuuride ridadest, no siis me tegelikult ei näeks täpselt samasugustes positsioonides oleva inimese suunal mitte mingisugust kriitikat. Ei oleks ERR-is mingit muret Ungari diktatuuriseerimise pärast, ei oleks mingisugust muret, mingisuguse, ma ei tea, fasismi edenemise pärast, ega mingisugust muud nii-öelda kõike seda jutu vada, mida praegu liberaalsest meediast kostab Ungari suunas ja mida kostab loomulikult Brüsseli enda struktuuridest Ungari suunas. Et kui kõike seda naudiks mõni liberaalide poolt heaks kiidetud isik, siis oleks kõik hästi. Absolutely. Probleem tekib siis, kui Ungari peaminister edendab põhimõtteliselt sellist rahvuslikku, kristlik-demokraatlikku poliitikat ja siis tekib liberaalidel see probleem, siis tekib mure kõige nii-öelda diktatuuri ja kõige muude asjade pärast ja siis muidugi ei hoita kokku ka valetamiselt ja võltsimiselt ja kõigelt
nii-öelda propaganda töövahenditelt, et Ungarite mustata kaasa arvatud ERR-is. Et noh, kogu mure on täiesti silmakirjalik. Kogu mure, see on täiesti silmakirjalik asi. Ja võib tunnistada ka seda, et noh, ilmselt ei ole nagu ERR olnud jällegi pikka aega nagu halvemas kirjas Ungaris, kui ikkagi Peter Sarto poolt edendatud see videolõik, mida Peter Sarto, Ungari välisminister, ka jagas, kus siis Astrid Kannel tõesti küsis ära selle oma legendaarse küsimuse, et kas ma saan õigesti aru, et Ungarit võib see oli justi pandud ungarikeelsete subtiitritega ka ära. Suurte subtiitritega. Kas ma saan suurte ilust kollaste subtiitritega seal videos, et kas ma saan õigesti aru, et Ungarit võib siis nagu, et Ungari suured eeskujud on seal Venemaa ja Hiina ja Türgi pigem, kui teised Euroopa Liidu riigid. Ja noh, seda vist on vaadatud, ma lihtsalt 500 000 korda. Ei, ma vaatasin järgi, et juba ligi 800 000 korda. No tuleb 1 000 000 ära, võibolla isegi 1,5, et inimesed vaatavad seda, et kuidas siis Eesti ERR, Eesti Rahvusringhääling, Astrid Kandle isikus on ette valmistatud diskuteerimaks ja rääkimaks Ungari välisministriga, et palju õnne. Et välisminister kohe vastab sellele, et ei, et te saate valesti, te saate väga, väga valesti asjadest aru. Väga, väga valesti asjadest ja siis no see kommentaarium on muidugi ka kõnekas, mis selle video all on, et ungarlased isegi kirjutavad, et noh, suurepärane välisminister meile, et aitäh, et sellisele nagu ikkagi, et vastasid ja kaitsesid meie riigi huve ja ma vaatsin nagu nende ungarikeelsete kommentaaride tõlkeid sealt alt, et noh, piinlik lihtsalt, et ERR suutis minna seekord kalale, aga mitte tagasi tulla lihtsalt tühja kotiga, vaid välja tuli selline ikkagi nagu havi ja andis veel paar vopsu vastu kukalt ka. Ritv puruks ja lant kadunud. Puruks ja latt kadund ja ise kukkus ka vette. Ja täpselt, ta ise ka mudane ja porine veel. Ja et Astrid Kannel selle intervjuuga ennast küll korralikult häbistas ja mitte ainult ennast, vaid muidugi Eesti Rahvusringhäälingut ja Eestit laiemalt ka, sest tegemist on ikkagi riigimeediaga. Ja kui riigimeedia teise riigi välisministrit valitsuse liiget sellisel viisil kohtleb, siis ikkagi ilmselgelt heidab halba valgust ka riigile. Ja selle taustal ei ole vähe tähtis see, et Ungari on korduvalt saatnud oma hävitajad kaitsma Eesti õhuruumi, milleks me ise ei ole suhteliselt, eks käitudes nagu väga, väga suuremeelselt ja suurehingeliselt ja abipakkuvalt Eesti suhtes. Ja noh, töötajale võiks küsida, et aga miks see on niimoodi, et Eesti meedia ja ka riigimeedia selulgas kohtleb Ungarit sellisel viisil, sellisel täiesti ebaõiglasel viisil. Ungari meedia ei tegele ju sellega, Ungari Rahvusringhääling ei tegele sellega, et Eestit halvustada, Eestit mustata, Eestit häbistada niimoodi. Ei tegele. Moonutada reaalsus selle kohta, mis Eestis toimub, aga Eesti riigimeedia näed peab vajalikuks tegeleda, otsida võimalusi Ungarit mustata, et häbiväärne ja piinlik lihtsalt. Aga muusi Ungarist rääkides, mul tuli veel üks asi meelde, et panin jällegi ekraanile korraks, et üks huvitav uudis käis läbi ERR-ist järjekordselt, see oli muidugi kirjutatud jälle sellise püüdlusega Ungarit halvustada, näidata tegemist on meetmetega, millega siis valitsus püüab oppositsiooni lämmatada. Aga minule need meetmed väga meeldivad, et siin tuli näiteks välja muulgas see, et me alustame sellest, et uudise pealkirja ütleb, et Ungari nõuab parteidelt ja välisfirmadelt viiruse kulude katmist, ehk siis solidaarsust. See on tulnud nende raskustega, millega ühiskonna tuleb praegu hetkel maadelda siin kriisis. Ja ühel poolt tahetakse eri maksu koguda rahvusvahelistelt suurt pankadelt ja teistelt rahvusvahelistelt korporatsioonidelt, mida kõrgemalt maksustades kriise ajal, sellepärast, et nad teenivad tavalise ajal hiiglastlikke kasumeid ühiskonnas ja võiksid võtta siis kriise ajal ka suurema vastutuse sellega seonduvalt. Ja teiselt poolt nüüd sümboolse sammuna tuuakse välja see, et kus see nüüd siin oligi, ma vaatan, et peaksid poolest oma sissetulekust, riiklikust toetusest loobuma ka parteid. Ja see on siin, et oma valitsused peavad fondi suunama osa automaksust, samas kui erakonnad peavad välja käima poole oma aastasest avalikust rahastusest. Nii et mind pani see küll mõtlema, et suurepärane ettepanek, et kui me siin räägime solidaarsusest ja vajadusest kõigil pingutada ja offreid tuua, mida inimestele öeldakse, püsige kodus ja ärge tehke oma ärisid lahti ja laske nendel pankrotti minna ja need asi väga palju offreid tuleb tuua paljudel inimestel, eriti ettevõtetel, kellel tuleb ju
teha raskeid valikuid, kas inimesi vallandada ja tekitada nende perekondadele, mis vallandada koondada ja tekitada nende peredele väga raske olukord või siis vaadata oma enda ettevõtet pankrotti minemas vaikselteks. Siis miks ei peaks parteid ka solidaarsust üles näitama? 5,4 miljonit on iga aasta eraldatud meile poliitilistele parteidele, parteidele. Riikliku toetust ja võiks ju küll öelda, et nüüd kriis ajal sel aastal mitte 5,4, vaid mis see teeb siis? 2,7 või? Näiteks. No mina olen muidugi selle poolt, et seda oleks üldse lõpetada. Et, me oleme sellest palju rääkinud, riik, parteide riiklik rahastamine tuleks lõpetada. Aga vähemalt kriis ajal, kui me printsiipi ei muuda, siis peaks kärpe küll tegema, et olla solidaarne või mis? Ja no üks asi on väga selge, et kuskil ei tule jällegi paremini välja selle liberaaldemokraatliku jutuvada silmakirjalikus kui selles, et kui ükski riik võtab selliseid reaalseid globalismi vastaseid meetmeid vastu ja hakkab näiteks maksustama selliseid globalistlikke superstruktuure, neid pühasi lehmi, mida iga riik peaks siis põhimõtteliselt laskma oma enda majandusruumi, tegutsema ja laamendama täpselt sellistel alustel, nagu nad ise tahavad ja mitte nende tegevust takistama, sest see pidavad ju olema vaba turumajandus. Vaba turumajandus on püha ja vähe sellest sinna on juurde kleebitud ka veel inimõiguste ja demokraatia ja kõikide muude nii öelda õõnsate asjade sildid. Ja no, sellest tuleb nüüd välja nagu tõeline nagu jälkus, et kui üks riik võtab kätte, ütleb, et ei, et te maksate ka nüüd hakkate ka natukene maksma, pole siin hullu mitte midagi, siis äkitselt hakkavad kostuma sellised hääled, kuidas, ma ei tea, Ungari on vajumas diktatuuri sohu ja kuidas inimõigused ja demokraatia, pane tähele, kuidas inimõigused ja demokraatia on äkitselt ohus, et kui me, ma ei tea, mingisugust Unileverit või Bayerit või GlaxoSmithKline või ma ei tea, mis üks kõik mingisuguseid suuri megakorporatsioone Coca-Colat ja teisi maksustame või pangandussektorit. Eesti kontekstis näiteks Swedbanki, SEB panka ja teisi välismaised panku hakkame maksustama või hoidku selle eest, et me näiteks riigi raha, meie kõikide raha, mis Swedbanka kontodel on ja mida Swedbank meile edasi jagab põhimõtteliselt, hakkame maksustama või võtame selle sealt välja, siis ju teatavasti hakkab ohus olema ei miski muu kui inimõigused ja demokraatia, lääne ühiskonna kõige elementaarsemad nii väärtused, kõige nii-öelda kesksem fundament hakkab olema ahus, siis hakkab tulema sellist juttu. Ja noh, ma ja, ütlen, ja siis on see, et ilmselt ei ole midagi nagu jälgimat kuulda nagu kellegi suust, kui just nimelt sellist juttu. Et noh, tegelikult ma pistan selle korra vahel, et kui seda protsessi ikka pidama ei saa, et siis tuleb esmalt värviline revolutsioon peale inimõiguste demokraatia kaitseks ja kui see ka ei aita, et noh, et siis ei ole midagi teha, et siis tuleb pommitama hakata. Siis tuleb hakata pommitama inimesi demokraatiasse ja tagasi mõistuse juurde, et ega siin ei aita midagi häda mõistuse pärast, et noh, inimest tuleb lihtsalt meenutada ja hea isand või hea patriarh ikkagi ka karistab, kui vaja on, et inimesi demokraatia rüppe tagasi pommitada, et aga et noh, et see on lihtsalt jälk kogu see jutt, et see näitab seda, et mida tegelikult kes selle inimõiguste ja demokraatia ja liberaaldemokraatia retoorika on ära kaaperdanud, need on suured globalistlikud firmad, kes põhimõtteliselt oma enda laamendamist väikeste riikide turgudel lihtsalt õigustavad inimõiguste demokraatia vaba ühiskonna vaba majanduse, vaba turumajanduse printsiipidega ja riikidel väikestel majandustel ei peaks olema mitte mingisuguseid kaitsemehanisme nende vastu, sest muidu loomulikult ei kaitse nad mitte oma enda inimeste turvalisust ja oma enda inimeste majanduslikku hakkama saamist, vaid loomulikult astuvad inimõiguste ja demokraatia ridadele ja väänavad siis püha inimõiguste ja demokraatia üllast asja. Ja seda retoorikat oleme juba piisavalt näinud, et seda tundma õppida ja teada, et mis selle maski taga, milline lõus selle maski taga tegelikult ennast peidab.
nii et sellest ei maksa ennast, sellest maskist ei last, maksa ennast enam petta lasta. Ja tegelikult ma panen siia vahele väikese kommentaari ka, et, noh, et Eestis on ju seda asja samamoodi edendanud, ei keegi muu kui president Kersti Kaljulaid, kes põhimõtteliselt rääkis äkitselt meile põhiseadusest ja põhiseaduslikest väärtustest ja inimese hakkama saamisest, nagu ka sotsid, kes rääkisid ikkagi tuleviku hakkama saamisest ja kõigest muust. Ja ega seal vist käis ka ikkagi inimõigused ja põhiseaduslikud väärtused ja kõik need kogu see plejaad käis läbi ja taustal on mis? Taustal on pensionisüsteem, taustal on see, et inimeste raha põhimõtteliselt põleb pankades ja taustal on see, et Kaljulaid, sotsid ja teised on lihtsalt viskunud ambrasuurile. Kasumite nimel, nimetades seda põhiseaduslike väärtuste inimõiguste kaitseks. Jaa, ma pean ütlema, et väikene katkestus tuli sinu kõnesse sisse, millega pärast mingisugune interneti pudelikael võibolla tekkis, loodame, et see oli ajutine ja et see jääb püsima. Aga mõte oli aru saadav, et tõepoolest, et Eestis ikkagi need samad jõud ka tegutsevad, kes esimesel võimalusel hakkavad seda demokraati inimõiguste retoorikat kasutama ära selleks, et varjatud ideoloogilist agendat edendada, oma seda avatud ühiskonna agendat, mis teatavasti teenib siis globalistlik huve nii võimu tsentraliseerimise kui ka siis suurkorporatsioonide kasumite tagamise näol ja loomulikult ka inimeste põhiõiguste koomule tõmbamise näol sellega seonduvalt. Aga võibolla liigume edasi ja räägime mõned sõnad ka nendest teatavatest ohumärkidest, mis on silma jäänud nii kodumaisel kui ka rahvusvahelisel tasandil. No nüüd ohumärk on terve rida, sellest saaks teha pikema saate, aga võibolla paari sellist mainiksin. Mina ise näiteks märkasin ühte uudist, kas see oli täna hommikul, jah, oli täna hommikul avaldatud Delfi Fortes, panen selle siia ka ekraanile ja uudise pealkiri ütleb, et politsei püüab piirangute rikkujaid nüüd sisekaitse akadeemia droonide abil. Ehk palju õnne, et nüüd meil hakkavad siis droonid tiirutama peakohal ringi, et fikseerida, kas siis peetakse kinni piisavalt täpselt valitsuse poolt kehtestatud eriolukorra ajal kehtima pandud reeglitest. Ja artikli sissejuhatus ütleb, et sisekaitsede akadeemia teatas, et sel nädalal jälgitakse Ida-Virumaa erinevates piirkondades 2+2 reeglist kinnipidamist droonide abil. Ehk siis droonid lähevad õhku, surisevad kuskil ilmselt korraliku zoom-objektiividega varustatult märkamatus kaugusest püüavad kinni siis selle, kui on näiteks kuskil rohkem inimesi koos kui kaks või kui need inimesed ei ole teinedesest 2 meetri kaugusel või kaugemal ja nii edasi ja siis ilmselt siis see info kantakse kuskil ette ja alustatakse mingite menetlustega nii edasi, et nad ühelt poolt eri olukorra ajal on võibolla isegi võimalik mõista, et nad droonid tõepoolest lihtsustavad jälgimist, kas peetakse kinni nendest meetmetest, millest on vaja kinni pidada. Aga mis mind murelikuks teeb on see, et ühelt poolt see võib olla ka selline liigne agarus ja teiselt poolt, mis on tõsisem probleem, on see, et igasugustel sellistel sammudel, mis võetakse inimeste jälgimise lihtsustamiseks kriisi ajal, on tendents püsima jääda ja mitte enam tagasi minna, sellepärast, et kui kord need võimalused on juba õiguskaitseorganite poolt kätte saadud, siis on väga, väga, need muutuvad kuidagi liiga kalliks, et neist uuesti lahti lasta. Ja kui see nii läheb, siis me võibame põhimõtteliselt näha siin seda, kuidas sillutatakse teed sellisele olukorrale, kus sa tulevikus kunagi oma koduaias viibides maal või linnas ei või kindel olla, et keegi sult taevast silma peale hoia ja ma ei pea silmas meie isa taevas, vaid ma pean silmas suurt venda, kes oma droonidega ringi põristab taeva avarustes. Ja tegelikult neid märke on teisi. See on üks sellised kodumaiseid märke, aga sa ise ka täna jagasid sotsiaalmeedias Facebookis ühte Bill Gatesi ka seonduvat artiklit, kus siis Bill Gates tegelikult väga selgelt ütleb, et tuleks ikkagi panna hakkama selline globaalne vaktsineerimine esiteks ja siis selline digitsertifikaat põhimõtteliselt, et reisida ja liikuda saavad need inimesed, kes on ikkagi selle digitsertifikaadi hankinud, et nendel on see vaktsiin olemas. Ja seda on tegelikult
kostunud nüüd juba mitu aega, Keitsi, ma olen saanud erinevaid vihjeid ja asju ja need on olnud suhteliselt nagu noh, hämaratest allikatest, aga nüüd tegelikult see allikas, mille sa ka välja tõid, Gates Notes, kus siis on tehtud Bill Gatesiga intervjuu, see ikkagi väga selgelt ütleb selle välja, selle Bill Gatesi intervjuus, siis Bill Gatesi tsitaat on siin väga selgelt sinna poole suunduv, et Bill Gates tahab hakkama või tahab peale suruda sellist nii-öelda massi vaktsineerimist ja vaktsineerimist tõendavat digitsertifikaati, mis annab sulle nii-öelda teatavad inimõigused, et kui sul seda sertifikaat ei ole, siis näiteks liikumisvabadus sul sellisel määral enam ei ole, kui Eesti põhiseadus seda garanteerib. Ja siin ma panin ekraanil ka selle artikli, kannab see siis pealkirja 31 küsimust ja vastust seonduvalt COVID-19-ga ja kui siin alla poole kruttida, miks ma seda praegu ekraanil panen, need, et see ära algallika, et tegemist ei ole mingisuguse libauudisega, siis siin küsitakse Gatesilt, et milliseid muudatusi peaksime tegema selleks, et meie ärid saaksid uuesti toimima hakata, et meie majandus püsiks, kuidas öelda siis, hoida oma majandust toimimas, aga samal ajal säilitades siis selle, et viirus ei leviks, ehk siis sotsiaalset distanseerumist. Ja siis Gates vastab, et lõpuks peame kasutusele võtma teatud digitaalsed sertifikaadid, mis näitaksid, kes on paranenud ja keda on hiljuti testitud või keda on siis vaktsineeritud selle viiruse vastu. Ja nüüd on huvitav see, et kui Reuters avaldas uudise, panen sellega ekraanile, kus öeldakse, et tegemist on vale väitega, nagu Bill Gates plaaniks mikrokiipide, kuidas on implant istutamist, paigutamist inimestesse selleks, et võidelda koronaviirusega, siis seda uudist lugedes tuleb välja, et valeväide ei ole see, et ütlesid, on vaja mingisugust digitaalset sertifikaate kasutusele võtta, vaid valeväiteks Reuters nimendab siis seda just, kui ta oleks öelnud, tuleb hakata inimestele mikrokiipe paigaldama. Tõepoolest, nagu ma juba näitasin, seal algallikas ei ole juttu mikrokiipide paigaldamisest, aga samal ajal jääb õhku küsimus, et mis asjad need digitaalsed sertifikaadid siis on, kui nad ei ole mikrokiibid, et milline on see digitaalne sertifikaat, mis oleks inimesega kogu aeg kaasas. Noh, ma ei kujuta küll ette, ma ei näe nagu erilist mingit muud võimalus, kas see on siis jalavõru või on see kiip, sellepärast, et noh, telefon see ei saa olla, telefoni sa võid ju alati koju jätta, võid võtta teise telefoni kaasa ja noh, muidugi saab kehtestada kohustus, et sul peab olema telefon kaasas, noh, mis oleks ka muidugi päris karm, sellepärast, et see on ka juba jälgimise seisukohast ju väga problemaatiline, et sa pead kogu aeg oma telefoni kaasas kannama, et sind võib põhimõtteliselt hakata karistama selles, kui sa ei kanna oma telefoni kaasas. No sellisel juhul ei ole enam suurt vahet seal, kas on kiip või telefoneks, kui sul on kohustus seda kogu aeg kaasas kanda. No see vahe on, et sa võid seda kohustus siiski rikkuda ja mitte seda kanda erinevalt kiibist, mida sa oled sunnitud endaga pidevalt kaasas kanna. Aga siit argnevad küll lahti minu mõelest väga tõsised küsimused, et ei ole vaja sugugi nimetada seda mingis vandeneudioorjaks või hirmude külvamiseks, aga tasub tõsiselt mõelda, et kas me ei seisa tegelikult silmit sellise perspektiiviga, et meile kehtestatakse mingisugune sundvaktsineerimise kohustus. Ja see on ju seda problemaatilise. Me räägime vaktsiinidest, mida töötatakse välja väga kiir korras, ilma tavapärase testimise läbi viimiseta. Ja kui tõepoolest jõuame sinna maale, et öeldakse, et nüüd on vajalik selleks, et majandus avada, et nii-öelda avatud ühiskonna juurde naasta, et lennukid saaksid liikuda, inimesed saaksid reisida, et me kõik teeme selle ofri, et me laseme ennast sundkorras vaktsineerida, no siis meil on küll, siis me oleme küll jõudnud paraja portsu otsa ausalt öeldes. Seda enam, nagu ma ütlesin, kui me räägime mingitest kiirkorras välja töötatud vaktsiinidest, et mina ütlen küll kohe ära, et mina ei lase küll ennast mingisuguse tohutud rahvusvaheliste meditsiini või nende farmaatsiakorporatsioonide poolt välja töötatud vaktsiinidega sundkorras vaktsineerida. Ei lase oma lapsi ka. Aga mida sellisel juhul arvata sellest, mida minu vanemlikest õigustest hakkab riigivõim mõtlema, kas ma saan üleüldse säilitada oma vanemlik õiguseid riigivõimu silmis, kas mu lapsed saavad koolis käia, kas nad saavad lasteaias käia, kas ma ise saan tööl käia, kas ma saan avalikes kohtades käia, ujulas, ma ei tea, teatris, kas ma saan reisida. Need on kõik väga tõsised küsimused minu meelest ja tõmis on kõige hirmutavam.
ma arvan, et kõige hirvutavam on see, et see kohustus võidakse suruda peale mitte ülevalt alla, vaid alt üles. Et kõigepealt sa tekitad massiivse propaganda kaudu inimestes sellise hirmufooni, mis, mille pinnalt nähakse seda ainumõeldava lahendusena. Ja teiseks, siis see hirmufoon ise hakkab sellisel juhul tööle, et massid hakkavad nõudma võimudelt sundvaktsineerimist, et ma tahan, et mind vaktsineeritakse, ma tahan, et veel kõiki teisi ka vaktsineeritakse, et nad ei võiks uuesti seda viirust ühiskonnas liikvele lasta. Ja no, mis siis teed? Palun, demokraatlik otsus, ka võimudele ja muud üle kui sellu viia, eks ole. No ja ma kujutan ette juba seda PR-kampaaniat, mis käima lükatakse just nimelt alt poolt ka näiteks ja millele, mida väga paljud inimesed alt poolt sotsiaalmeedias jagavad. Kui sul sertifikaat ei ole, kui sul vaktsineer ei ole, vaktsiin ei ole võetud, siis põhimõtteliselt ei ole see keegi muu kui mõrvaja, loomulikult ju, potentsiaale mõrvaja. Mm-hmm. Sinus võib edasi kanduda viirus ja sa oled sotsiaalselt ohtlik element. Püsige kodus, võtke vaktsiin ja kantke seda sertifikaati. Ja need on väga, väga tõsised küsimused. Siin kõik kogu see Bill Gatesi jutt viitab sellele, et mingil seltskonnal on tegelikult väga tõsine vajadus hakata ühiskonda kibistama ja tegelikult ikkagi meie vabadusi kõiki koomale tõmbama. Aga me mäletame ju seda, et nende vaktsiinidega seoses viimane kord, see oli nüüd kuskil 10 aastat tagasi, oli seagripi viirus, üks selliseid puhanguid samuti, mis üle jällegi idast tuli ja üle Euroopa läks ning tollajal oli üllatus GlaxoSmith Kleinil kohe vaktsiin varust võtta. Oli hirmus paanika ja GlaxoSmithKline tuli kohe oma vaktsiiniga välja. Ja seagripi vaktsiini süstiti sellises pool kohustuslikus korras Soomes, Rootsis, Norras väga paljudele. Ja Soomes, Rootsis, Norras on nüüd väga palju neid juhtumeid, kus inimestel on tõsiseid tervise kahjustusi sellest vaktsiinist. Kaas arvatud narkolepsia, ehk siis täielik väsimus, inimene ei ole võimeline toimima, ta on põhimõtteliselt päev läbi magab ainult. Ja neid kaasuseid on väga palju ja isegi ma lugesin hiljuti ühte kaasust, kus üks Norra lanna sai GlaxoSmithKlineilt või oli see nüüd riigilt, sai igatahes või oli see nüüd siis mõlemalt isegi koos, sai mingisuguse hüvitussumma. Et minu õde töötab Soomes tervisehoiu sektoris ja tema on juba pikalt ka mulle rääkinud, et tegelikult Soomes selline gripivaktsineerimine selles sektoris on enam vähem juba kohustuslik. Sa võid seda mitte teha, aga sa ei saa lihtsalt tööd, kui sul ei ole see vaktsiin tehtud. Ja. Et tema peab näiteks iga aasta võtma gripivaktsiini ja omal ajal võttis ka selle siis seagripi vastase GlaxoSmithKline vaktsiini. Et noh, tal õnneks midagi ei ole praegu veel juhtunud, aga igal juhul tema on nii-öelda see riskigrupp, kes peab seda tegema ja võtma. Nii et tegelikult see, noh, nendes kõige progressiivsemates maades on see peaaegu, et kohustuslik vaktsineerimine juba sisse viidud ja muuseas Itaalias on sisse viidud üldse. Siin mõni aeg tagasi kõikide laste kohustuslik vaktsineerimine, sa ei saa last viia kooli, sa ei saa temaga teha põhimõttes mitte midagi sellest väljaspool ühiskonda, kui sul ei ole seda sama sertifikaati ette näidata, siis nüüd mingisugusel teisel kujul, mitte kiibi kujul, aga mingi dokumenti kujul, et sa oled oma last lasknud vaktsineerida. Ja Prantsusmaal on sama asi, üldjuhti just üks inimene näitas, et isegi ähvardatakse 20 000 eurost trahviga, kui ei suuda, et neilata tõendid, et laps on vaktsineeritud. Nii et kui keegi tõstatab selle küsimuse, kas sund vaktsineerimine, siis tõesti 21. sajandi Euroopa kultuuri ja õigusruumis on võimalik, et inimesi sunnitakse laskma ennast vaktsineerida, siis pole väga, et mitmed riikides on selline kohustus juba olemas, nii et selles ei ole sugugi mitte midagi võimatut. Ja ma ise arvan ka, et ilmselt see esimese lainen ei tule nii, et öeldakse, et sa pead kohe ennast vaktsineerima, vaid esimese lainen tuleb just nii, nagu sa kirjeldasid oma õe puhul ja nagu sa kirjeldasid siin Itaaliale viidates laste puhul, et siis sa lihtsalt jääd välja ühiskonna teatud sfääridest. Sa ei saa töötada meditsiinisüsteemis, lapsed ei saa käia laste ja see koolis, samal ajal lastel on laste ja või kooli kohustus, eks ole, et nad siis ongi ring sulgunud, polegi nagu mitte midagi teha, eks. Aga samamoodi võib olla, et sa ei saa nüüd reisida.
Või näiteks sa saad reisida sellisel tingimusel, et kui sa reisid, siis sa lähed 2 nädalasse karantiini kõigepealt kuskil sellises vangilaagrilaadses asutuses, eks? Istud seal 2 nädalat ära ja siis siin lastakse välja. Nii, ja kui tuled tagasi kodumaale, siis istud jälle 2 nädalat kuskil vangilaagrilaadses karantiini keskuses ja siis lastakse siin välja. Nii, et see võib ka olla selline esimene tasand, et su elulist tehakse tohutult palju raskemaks, kui sa ei nõustu enese vaktsineerimisega. Aga sealt edasi muidugi siis ilmselt jõuame juba sinna, kui sellest aitab naljast, et kes ei jaksab kõik kogu seda struktuuri ülal pidada ja maksta selle eest sinu kapriiside eest, eks ole, nii, et nüüd on selline asi, et ei ole siin valida mitte midagi. Samamoodi nagu sul ei anta valida, kas sa anda ära, eks ole, 60-70-80% oma sissetulekust olles palgatöötaja, mille sa pead maksuda riigile maksma. Keegi küsis sult mitte midagi, et kuule, et vabandust, et ma ei tahaks anda, et mul on siin õigus ära omandi puutumatusel kõigele sellele, et nad ja on küll, aga see ei ole absoluutne, see on piiratav ja paraku need piirangud näevadki nüüd seda, et sa annad 80% oma palgafondist riigile ära kõik ja samamoodi on selle vaktsineerimisega. Nii et see, ma ei ütleks üldse, et see kuidagi selline mingisugune vandenõuteoreetiline teema, mida käsitleda, millele tähelepanu pöörata ja kõik see on muidugi seda problemaatilisem ja mis on minu jaoks küll peamine probleem vaktsiinidest rääkides üldse on see, et ega vastutust ei võta ja praktiliselt mitte keegi mitte millega eest. Et neid inimesi, kes on näiteks ikkagi tohutud ja jamad otsa sattunud, lastes oma lapsed vaktsineerida ja lapsed on pärast tundmatuseni muutunud, väga, väga tõsised probleemid, mitte keelelegi ei ole mitte mingit abi, mitte kuskilt loota. Ükski GlaxoSmithKline ega keegi teine ei hakka sulle mingisugused kompensatsioone maksma, sellepärast, et sina väike usike lihtsalt ei suuda ära tõestada mitte kudagi, et need meditsiinilised probleemid, mis kaasnesid pärast vaktsineerimist, olid vaktsineerimisest põhjustatud. Sa ei suuda seda ära tõestada. See, et miski saabus pärast, seda ei tähenda, et sa saabus selle tõttu, nii et kuni sa ei ole seda tõestanud, eks ole, siis ei ole ka mitte midagi nõuda ja ongi kõik. No aga hakka tõestama. Kuidas ma tõestan? Ma ei ole mingisugune keemikega, ma ei tea, mis see on selle farmatseut või mingisugune muu. Mul ei olegi need vahendid, laboratoorsed vahendid, aga midagi muud, mille kaudu seda tõestada, nii et ongi kõik. Nii et jah, sellele teemale kindlasti tasub tähelepanu pöörata. No kindlasti nagu üldiselt tuleb mõelda praegusest olukorrast ilmselt seda, et me oleme pretsedenditus globaalses kriisis. Sellist globaalset lockdowni ei ole enne sellisel viisil inimkond teinud samal ajal ja oleks täiesti naiivne arvata, et mingi teatud seltskond ei istuks praegu koos ja mõtleks, et kuidas seda asja kõige paremini oma enda kasuks ära pöörata. Et kindlasti on neid seltskondi mitu ja kes juba mõtlevad, et kuidas sellest kõige paremini välja tulla, kuidas oma enda agendat selles olukorras kõige paremini peale suruda ja kuidas selles segases ja sogases vees kõige rasvasemaid ja suuremaid kalu püüda. Et see on täiesti kindel, et seda praegu tehakse. Ja Gatesi väljaütlemised näitavad seda, et Bill Gates, kes ju hiljuti taganes oma enda firma juhatusest üldse, et keskenduda, muuses see oli ametlik kommunikee, et keskenduda just nimelt vaktsiinidele. Väikse vahemärkusena võib ütelda ka, et oli üks hea meem siin hiljuti, et kuule, Gates pole isegi tead, alates 95. aastast ühtegi viirus suutnud ära siis arvuti viirus suutnud ära tõrjuda, et pidage see mees nagu oma viirustest ja vaktsiinidest nagu võimalikult kaugel, nii sulud kinni, et aga et see Bill Gates, see sama mees siin, kes oma Melinda Gatesi oma abikasaga koos on tegelenud pikka aega põhimõtteliselt Aafrika sundvaktsineerimise temaatikaga ja edendanud sealjuures loomulikult Aafrika reproduktiiv õigusi, ehk siis abordi teenuseid. Ja steriliseerimise temaatikat, eks ju Aafrikas on üks neist meestest kindlasti, kes praegu kuskil istub ja mõtleb, et kuidas seda globalistliku agendat kõige paremini edendada. Nii et siin tasub nagu nüüd tavakodanikul hoida küll silmad ja kõrvad lahti ja mõtelda 10 korda, et millised seltskonnad, millisel viisil soovivad jällegi nagu kruve kinni keerata ja meie vabadusi piirata. Jah, ja
mis kõige selle taustal kumab, on ikkagi see sama ütlus, et head kriisi ei saa niisama raisku lasta. Ja seda küll kasutatakse sellises naljatavas võtmes enamasti, aga selles on väga palju tõtt kindlasti sees. Nii et see on nüüd tõsias, et ega näiteks tavalise ühiskonna toimimise aegadel ei olegi võimalik midagi väga suurt muuta. No ei ole. Sa ei saa nüüd väga raske rikastuda, et me ühiskonna tavalise toimimise ajal. No ja raske tööga tublisti pingutades aastast aastasse tehes oma tööd, pikk planeerides ette, eks nähes vaeva rakendades tõsiseid voorusid, on võimalik loomulikult varandus koguda. Aga kriisi ajal on võimalik varandus koguda väga lühikese ajaga, väga väikese pingutusega, lihtsalt nii-öelda nutikalt tegutsedes. Ja eriti lihtne on see muidugi siis, kui sind ei kammitse igasugused eetilised kammitsed. Et kui sa oled endast üle, et ei mind see ei huvita ja ma lihtsalt kasutan võimalus ära ja teiste arvelt olen igati valmis ja rõõmuga valmis, et oma varandust sajakordselt suurendama näiteks. Ja noh, ütleme, me ju teame, et on olemas psühhopaadid. Et me oleme siin mõnda aega tagasi mõelnud, et peaks psühhopaadi fenomenist üleüldse rääkima, aga psühhopaadid on reaalselt olemas olevad inimesed. Ja nende üheks selliseks oluliseks tunnuseks ongi see, et sul ei puuduvad eetilised kammitsed. Sul on meeletu enesekesksus, meeletu võimuiha, aga samal ajal eetilisi takistusi ei ole. Ja noh, kriisiaeg on psühhopaadi unistus, et siis on võimalik väga-väga palju teha selleks, et oma enda positsioone parandada teiste inimeste arvelt ja arvata, et need inimesed on ainult mingisuguste, ma ei tea, see madalama astme kurjategijate seas on ju selgelt ekslik, et psühhopaati teine oluline tunnus on sageli see, et nad on ülimalt intelligentsed ja selle tõttu need kindlasti leidub palju ka ühiskonna nii-öelda kõrgemates kihtides, kus on võimalik palju rohkem teha selleks, et ühiskonna elukorraldust ja olukorda laiemalt muuta. Erinevalt tava kurjategijast, väikesest kurjategijast, kes läheb, eks ole, röövib kedagi, laseb ühe inimese maha, eks krabab talt kodust ära teleka ja 2000 eurot sula raha. No. Selle ofri jaoks on see suur traagika loomulik, aga ühiskonda tervikuna see mõjutab vähe. Samal ajal kui keegi näiteks pankur või ma ei tea, farmaatsia kontsernis tegutsev isik või kõrgel poliitilisel positsioonil olev isik saab kriisi ajal teha väga-väga palju ühiskonda kahjustavaid otsuseid. Kusjuures ma ei ole siin sinuga päris nõus, et tava ajal oleks raske rikastuda. Tegelikult spekulatsiooniga saab seda tava ajal täpselt samamoodi teha, et kui papa kingib sulle esimese miljoni ja paned omale kiirlaenu äri püsti ja hakkad mõrvarlike intressidega seda asja välja laenama ja nendelt vaestelt, ma ei tea, kapa kohila või siis mingisuguse muu türi elanikelt, kes 3000 eurot võtsid peoks laenu, olles natukene nokastanud, sõidad neile kaela kogu nii-öelda seadusandliku jõuga, et see 10 000 tagasi saada sellest 3000 või 6000 või 8000, siis tegelikult noh, saab rikastuda küll, pole hullu mitte midagi. Et, no, esiteks ma pean ütlema, et ma polnud selleks valmis, et see on löök alla pole võed, et fookusest saates keegi minuga nõus ei ole. Et ma nüüd olen täitsa endast väljas, ma ei tea, kas ma saangi jätkata. No tuleb varjuda. Tuleb koguda ennast. Tuleb kriisi aeg. Täpselt. Aga kui tõsiselt rääkida, siis loomulikult küsimus on selles mõttes relatiivne. Et ma ei taha öelda seda, et tavalise ajal ei saa rikastuda ebaeetilist vahenditega. Loomulikult saab, aga lihtsalt kriisi ajal on seda 10 korda lihtsam teha. See on see, mida ma öelda tahtsin. Ei, seda kindlasti. Ja, aga võib-olla läheme siis veel ühe teema juurde, mida mõtlesime puudutada vähemalt põguselt. On huvitav vastuolu tekinud valitsuse sees, pidades silmas ühel poolt Martin Helme poolt väljendatud positsiooni, mille kohaselt siis riik ei tohiks hakata kärpeid tegema riigi valitsemiskuludes, ehk teisisõnu ametnike palkasid ei tohiks hakata piirama. Siin on ekraanil ka üks artikkel, mis kannab pealkirja Martin Helme, kool on avalikus sektoris palkade kärpimine süvendaks majanduslangust. Ja sissejuhatavas lõigus on öeldud siis see sama, et ei pea Martin Helme vajalikuks kärpida avaliku sektori palkasid, kuna see süvendaks veelgi majanduslangust. Eesti suurimad linnad Tallinn ja Tartu ei ole samuti kaalunud palkade vähendamist ja töötajate koondamist. Ja teiselt poolt siis Isamaa esimees Helir-Valdor Seeder on väljendanud seisukohta korduvalt viimati ka esimeses stuudios, et valitsus hakkab kindlasti kärpima ja peabki hakkama kärpima. Ja võib-olla tsiteeriksin siit paari lõikuset artiklist, et seejärel neid siis lähemalt kommenteerida.
Seeder siis Helme seisukohaga nõust ja ütleb nii, kaugel sellest vastu pidi. See, kui me suudame avalikus sektoris teatud raha kokku hoida, siis selle me saame otse suunata erasektori toetuseks või tervishoiu sektorisse või sotsiaalabi vahenditesse. Seedri sõnul ei ole tegemist konfliktiga EKRE ja Isamaa vahel, vaid maailmavaatelise erinevusega ja erinev vaadekriisi lahendamisele on kahe erakonna põhimõtteline erinevus. Ja noh, Seedri seisukoht oli siis vastuseks Helme arvamusele, et kärpimine süvendaks kriisi veelgi ja lükkaks Eesti sügavamale majanduslangusesse. No see sama temaatika aktualiseerus siin ka seonduvalt preemiate maksmisega, mille pärast Mart Helmet on kritiseeritud siin Jaak Madissoni teiste poolt, aga küsimus ei ole muidugi ainult ühekordses preemiate maksmises, mis omab väga väikest mõju ühiskonna rahalisele olukorrale ja ütleme ka solidaarsuse vaatevinklist on see ikkagi pisikese tähtsusega küsimus võrreldes sellega, et kas avaliku sektori püsikulusid hakatakse põhimõtteliselt selle aastal juba piirama või mitte. Ja ma pean küll tunnistama, et siin mul on natukene raske Martin Helme positsiooni nõusta, mõista. Natukene raske või isegi päris raske, sellepärast, et kui erasektoris on väga rasked ajad, väga paljud ettevõtted koondavad, väga paljud ettevõtted tõmbavad oma kulusid koomale, väga paljud inimeste palkasid langetatakse, siis tundub täiesti mõistus vastane mitte sellega sünkroonis olevalt tegutseda avalikus sektoris eriti pidades silmas seda fundamentaalse tähtsusega tõsiasja, et avaliku sektori tulud pärinevad ju nende samade inimeste maksudest, kes erasektoris töötavad ja tegutsevad ja riigisektorit üleval peavad. Nii et kui erasektor väga tõsiselt kannatab ja püksirihma väga tõsiselt koomale tõmbama, siis kuidas on võimalik asuda sellisele positsioonile, et riigisektoris seda tegema ei pea, olgugi, et riigisektor elatub erasektori poolt makstud rahast. Või mis sa arvad? No tegelikult see positsioon, et riigi sektorit ei peaks kuidagi kärpima hakkama, see ikkagi kõneleb sellest, et Eestis on riigisektor või siis avalik sektor omandanud sellise oma, et tööstusharu positsiooni. Et meil on lihtsalt tohutu ametnike armee, kes saab riigilt palka ja põhimõtteliselt kogu nii-öelda riigi probleemi võib lühidalt kokku võtta selles, et üha rohkem on inimesi, kes saab avalikus sektorist palka ja üha vähem on inimesi, kes toodavad sinna piisavalt vahendeid, et nendele inimestele siis palka maksta. Ja sellises olukorras loomulikult on iga poliitiku kiusatus ütelda, et kuulge, et ei, avalik sektor jääb samasuguseks, nagu ta eelnevalt on olnud, sest näidake mulle ette poliitik, kes ütleb, et teate, me peame hakkama tõsiselt koomale tõmbama ühiskonna sotsiaalseid nii-öelda kõik võimalike abiprogramme ja selliseid sotsialistlikust, riigisotsialismist kuidas siis öelda, inspiratsiooni saanud süsteeme. Näidake mulle ette see poliitik, kes on valmis nii-öelda valimistele tulema sellise loosungiga. No kindlasti mitte. Praegu käib ja pikka aega on käinud juba kõikide, ka end parempoolseks nimetavate erakondade poolt kampaania, kes lubab rohkem hüvesid, kes lubab rohkem avaliku sektorisse kandunud hüvesid ja nende laiali jagamist riigis. Ja see on olnud peamine nii-öelda idee. Et põhimõtteliselt nagu laias laastus on kõik parlamenterakonnad vasakpoolsed. Kui nagu võrrelda, ma tea, 50 aasta taguse olukorraga näiteks Euroopas. Ennem kui me räägime sellisest sotsialistliku heaolu mudeli saamisest täielikuks normiks igal pool lääne ühiskonnas, ühes või teises vormis, eks ole. Kui me nendega sellele eelneva olukorraga võrdleme, siis tegelikult on kõik parteid vasakpoolsed majanduslikus plaanis. Ja siit vaatab see muidugi vastu ja noh, me oleme seda ka varem arutanud, et sellest pole raske aru saada, miks see kipub nii minema, sellepärast, et kui valimistel saab teisi erakondi üle lüüa sellega, et sa lubad rohkem igasuguseid toetusi, lubad lihtsalt raha, ehk sisuliselt tegeled häälte ostmisega ülekantud tähenduses. Või mitte ülekantud tähenduses või kaudselt, mitte otseselt häälte ostmisega, aga kaudselt häälte ostmisega vali meid, siis me anname seda rohkem raha, mitte otse kätte, aga erinevate toetuste kaudu hiljemeks. Siis on väga raske konkureerida sellises võitluses nendel erakondadel, kes ütlevad ei, et riigi asi pole üldse raha laiali jagada, riigi asi pole rikkust ümber jagada,
see pole riigi ülesanne, riigi asi ei ole tagada inimeste materiaalset võrdsust ja kõike muud sellist. Noh, see oleks kuule, et mis asja, et kui ma teie poolt hääletan, siis ma ei saa mitte midagi, eks? Sellepärast, et alati ühiskonna vähem jõukas osa moodustab arvuliselt suurema osa ühiskonnast. See on loomulik, eks ei saa olla niimoodi, et jõukam osa moodustab arvuliselt suurem osa kui vähem jõukas, sellist asja pole kunagi kuskil nähtud. Järelikult sul on võimalik rohkem hääli saada, appelleerides vähem jõuka osa huvidele. Järelikult tekib selline loomulik surve hakata tegelema raha lubamisega. Aga ikkagi ma... Ma ei tahtsid vahele öelda midagi. Ei, ma tahaks lihtsalt ütelda seda vahele, et väga vähe nagu räägitakse sellest või vähe on neid artikleid ja mõttevaldusi sinna poole, et ka selline ülepaisutatud riigiaparatuur ja avalik sektor ei ole tegelikult mitte midagi muud kui üks sotsialistliku hoolde kande ideoloogia derivaate ja tagajärge. Et see tähendabki seda, et selles nii-öelda riigi sektor avalikus sektoris saavad väga palju tööd neid inimesed ja väga paljud tööd siis, kes tegelikult kuskil mujal nagu tööd ei saaks. See on põhimõtteliselt riigi hoolde kande mehhanism, et pidevalt pakutakse tööd. Samas peaksid need inimesed saama hakkama väljaspool riigi struktuuri ja pigem olema need, kes toovad põhimõtteliselt riiklikesse nii-öelda siis kaukasse sisse noh, oma tööga. Eks ju, et see on üks aspekt, mida sellises väga laia riigi aparatuuri juures tähele ei panda, et see on juba põhimõtteliselt sotsiaal hoolde kande süsteem iseenesest. Ja aga mis minu jaoks eriliselt silma torkub on ikkagi see, et mulle tundub, et ka EKRE-l on siin väga tõsine oht kaotada arusaam sellest, et mis on selline normaalne ühiskonna moraalne kompass seonduvalt ühiskonna õiglustundega. Et kui väga paljud inimesed tõesti jäävad tööta, kaotavad oma sissetulekutes suure osa näiteks palgakärbete näol või ettevõtjatena lihtsalt, noh, ei ole mitte midagi, eks? Et seal on, ma ei tea, siin turismi ettevõtte, turismi talu näiteks või no see ongi kogu su sissetulek, no seal ei ole mitte midagi, noh. Täielik null ja siis samal ajal sa näed, kus riigi võimul oli ja ütled, ei, et me küll ei näe vajadus siin midagi kärpima hakata, eks ole, et me ei hakka kulusid koomale tõmbama, ei hakka palku langetama, aga mitte midagi, aga teie makse täpselt samamoodi edasi, nagu te siia ma olen maksnud. Et ma tõtelda hästi nagu ei näe, et kuidas on võimalik mitte mõista, et selline asi tekitab ühiskonna, riivab ühiskonna õiglustunnet väga rängalt. Sest sellega ju paraleelselt ei käi sellist retoorikat, jah, me näeme, et teil on raske, et langetame nüüd maksusid ka poole võrra. No jah, aktsiise siin mingil määral langetati, see on tõsi, aga kõik võimalikud tulumaksud, sotsiaalmaksud, käibemaksud põhimõtteliselt ja oluliselt ei muutu, nii et inimeste maksukohmas sellega seondus ka praktiselt olulises osas ei vähen. Ja mis seda laenude retoorikat puudutab, siis öelge mulle, kui tahate, et ma olen vähe asjatundlik nendes küsimustes, siis ma olengi. Ja võibolla mu seisukord on selles osas nagu pinnapealselt naiivsed, aga kui ma toon sellise lihtsa paraleeli, siis näiteks perekond ei saa ju sellisel viisil toimida. Et ütleme näiteks, perekond kaotas sissetuleku, isa kaotas töö, ema kaotas ka töö, eks? Ja see öeldakse, et ei, aga me mingi kulusid küll ei hakka kärpima, et ei, me ei loobu oma siin tead reisidest, me ei loobu kõik võimalikest liisingutest autode peale, võibolla mootorratta peale ja me ei loobu sinne oma tarbimisharjumustest ja kulutame täpselt samad edasi, et meil on laenukoormus niigi väike, et võtame laenu juurde ja nii edasi, et ükski normaalne perekond sellise viisil minu parimat arusaamist mööda ei mõtle. Aga kuidas siis riik saab seda pidi mõelda, sellest on jällegi raske aru saada. Meil on niigi väike võlakoormus võrreldes teiste riikidega, et võtame nüüd julgelt laenu juurde ja midagi piirama ei hakka. Olgugi, et need, kes meil maksimaksad, nemad on kogu aeg pidanud nüüd väga kõvasti piirama. Eks? No see on jällegi täitsa vist oma ette diskussioon, aga noh, et millele riigid siin kalkuleerivad? Riigid kalkuleerivad lihtsalt sellele, kõik riigid kalkuleerivad sellele, et loll on see, kes laenu ei võta olukorras, kus devalvatsioon on täiesti paratamatu tuleviku nähtus. Raha trükitakse juurde, raha kaotab oma väärtust ja põhimõtteliselt opereeritakse süsteemis, kus mitte keegi oma laenu tagasi maksma ei hakkagi ultimatiivselt. Perekonnad ei saa niimoodi teha, üksikisikud ei saa niimoodi teha, sest tuleb sul inkassomees ukse taha ja nõu
nõuab sul selle laenu ühel või teisel viisil välja ja võid olla selles päris kindel, aga riigid saavad niimoodi teha ja põhimõtteliselt kõik praegu lihtsalt kalkuleerivad selle peale, et keegi seda fiat raha mitte kunagi reaalselt tagasi maksma ei hakkagi. See süsteem vajub lihtsalt kokku ja lollid oleme meie, kui me praegu seda süsteemi hüvesid ei kasuta, ehk siis võtta seda nii-öelda seda raha praegu veel kasutusse, kuni tal veel mingisugune väärtus on. Ja noh, muidugi riik mõtleb siin ju ka niimoodi, et ja siin saab see, mida ma eelnevalt ütlesin, täiesti veelgi mõistetavamaks, et riiklik nii-öelda aparatuur on sotsiaalhooldekande vahend, sellepärast, et loomulikult võetaksegi laenu, et seda sotsiaalhoolkande vahendit, seda riigi aparatuuri üleval pidada, et ametnike palgad säiliks samamoodi, et kogu see atrofeerunud ja ülepaisutatud avalik sektor funktsioneeriks edasi täpselt samamoodi. Ja noh, see on nii-öelda riigi sotsiaalhooldekande üks nii-öelda loogiline jätk laenu võtmine, et see asi üleval pidada. Ja ei, sellest on sul kahtlemata õigus ja õigus on ka selles, et see on eraldi teema, mida tuleks käsitleda, aga ma paari punkti siiski omalt poolt nagu puurutaks kiiresti, et esiteks laenu võtmine ei ole ju ka ultimatiivselt vähemalt olulises aspektis midagi muud kui täiendav maksustamine. Et sul on tegelikult ju kaks võimalus, kas koguda inimestelt maksudena see raha kokku või hiljem kogasutada laekuvat maksuraha mitte erinevate riiklike funktsioonide täitmiseks või varem võetud laenude tagasi maksmiseks. Eks? Sest et ega see nüüd päris nii ka ei ole, et mitte midagi tagasi ei maksta. Fakt on see, et sa ei maksa seda lõpuni kunagi tagasi, aga samal ajal on fakt ka see, et sa pead pidevalt tagasi makseid tegema. Ja sellega seonduvalt teine punkt on ju huvitav, teine huvitav punkt seisneb ju selles, et ka need pangad, mis seda raha nüüd siis laiali laenevad, seda fiat raha, mis keskpankade poolt produtseeritakse, võtavad selle laiali laenatud raha pealt ju protsente ikkagi pidevalt nende tagasimaksete kaudu. Ma ei ole siin positsioonis, kus seda täpsemalt kommenteerida, aga oleks väga huvitav esile tuua praegusel hetkel, et palju näiteks Kreeka oma laenude pealt maksab tagasi pidevalt laenu põhiosa ja palju ta maksab intresseks, kus ta on vist üle 200% SKP-st või oli see 180%, mis see riigilaenu maht juba on. Nii et jällegi teatud grupid saavad sellisest massiivsest fiat raha juurde loomisest ja laiere laenamisest ikkagi massiivset kasu eeldusel, eks ole, eeldused nad ise põhja ei lähe sellise käest ära lennud majanduskriisi käigus. Ja kolmas huvitav moment minu meeles seisneb selles, et tegelikult kõik teavad juba ammu, tegelikult algusest peale kõik teavad, et kogu see eurosüsteem on selles mõttes täiesti vildakatel alustel, et praktiliselt mitte keegi ei pea kinni nendest reeglitest, mis on seatud selle kohta, kui palju sa võid riigilaenu võtta, kui suureks sa võid riigilaenu paisutadaks. Et ühelt poolt meil on üks ja sama raha, mille väärtus langeb kõigi jaoks, kui tekib massiivne raha juurde trükk, eks, mis on vajalik siis teatavate probleemid ületamiseks. Aga samal ajal neid teatavaid probleeme ületatakse selle kaudu, et pidevalt luuakse juurde vajadus trükkida veelgi rohkem raha, sellepärast, et kui sa oled võtnud nii suuri laeneks, siis nende laenude teenindamine muutub juba seda võrd keeruliseks, et sul ei ole ka võimalik muud enam seda riiki toimima soida, kui sa jälle omakorda kogu aeg juurde ei laeneks, aga see juurde laenamine peab ka ju kuskilt tulema, kuskil peab see raha tulema, mille arvelt juurde laenata. Nii et põhimõtteliselt asi kogu aeg lumepallina kasvab ja tagajärjeks ongi see, et kõige lollimas olukorda jääb see, kes pole laenanud. Kes on reeglitest kinni pidanud, eks? Nagu Eesti siin on püüdnud pikka aega teha, et vastutustundliku eelarve poliitika tajad mitte hakata laenama, sest see laenamine tegelikult nii mitmes mõttes vastutustundlite tugevus. Me realiseerime tänaseid poliitilisi lubadusi tulevaste põrlude arvelt. Nendel ei ole enam seda positsiooni, kus saab laenama hakkas, nendel on see positsioon, kus tuleb laene tagasi maksta. Eks? No eeldusel, eks ole, et need laene üldse kunagi tagasi makstakse, mis ei ole üldse tõsi kindel, nagu see alguses osutus. Aga terve plejaad küsimusi on küll siin ja ma ütlen, et see viimane on minu jaoks kõik huvitavamat, sest kõik teavad, et kogu see rahasüsteem on totaalselt vildakatel alusteleks. Ei peeta lihtsalt, julmalt ei peeta kinni nendest reeglitest, millest peaks kinni pidama selleks, et kuuluda euroalasse. Ja mitte midagi juhtu. Siis räägitakse seda, et Ungaris siin tead on diktatuurilised suundumused edasi. Samal ajal kui ise, et pankrotistate teisi riike oma täiesti vastutustundetu eelarve poliitikaga. Jah, siin oleks kommenteerimist nii mõndagi, ma ei tea, kui palju me nüüd seda saadet siin juba tehtud on, et võibolla läheb liiga pikale, et ma ei hakka mingisugust pikkadi raadi siia lõppu nüüd panema, et sa pead mulle, ma ei ole kella käima pannud. Ja 1.08 on saate aeg, nii et ega väga pikalt jah ei maksa seda enam aida, et aga võibolla võtadki omalt poolt kokku ja siis jätame vaatajate kuulete kõvast selleks korraks.
Mis ma siin oskan kokku võtta neid väga erinevaid teemasid? Võtta ühe lause kogu saade kokku. Väga hea saade oli, aitäh. Võtta heaks. Aga olgu, tuleme kindlasti nende teemade juurde tagasi, räägime erinevatest aspektidest lähemalt. Eks selge on ka see, et need majandusküsimused on sellised, mille käsitlemiseks me peame ise ka rohkem ettevalmistustööd tegema, sest me kumbki ei ole mingisugused majandusanalüütikud. Aga printsipiaalsel tasandil kindlasti saab nendest asjadest rääkida ja tulebki seda teha. Nii et mina omalt poolt tänan kõiki vaatajad kuulejad kaasa mõtlemast ja jääme kuulmiseni. Ja mina ka, kõike head.